Siman di Enfermeria a caba di wordo anuncia. E apertura oficial a tuma lugar na momentonan aki djaluna mainta. Un biaha mas Trempan y Telearuba presente manera semper tur camina. Nos ta hunto cu Minister Alex Schwengle. E ta bay conta nos un tiki. E ta dokter, e ta un profesional medico y naturalmente mester di sosten tambe di enfermeronan pa por haci su trabou. Minister, conta nos un tiki. Con bay awe? Un bunito dia awe pa e un habri un siman. No, no sigur. Esaki ta algo ku ta bin tur aña, pero kada aña riba su mes ta importante. I bo ta wak kada aña tin un tema diferente. E biahe e tema ta Voice to Lead. I mi ta haña esei ta un bon tema pasobra juist mi ta kere un di aspektonan ku falta hopi atenshon den nos salubridat ta e parti di liderazgo. Dus no solamente e nurse ta den un posishon hopi bon pasobra e ta e ta e ta tur kaminda. No, dus nan ta den e den nan ta e haraña den e spinnenweb. Anto door esei mes nan por representa e pashent hopi bon. Dus nan por guia e pashent bon, nan por defende e pashent bon. Dus nan ta kom op letterlijk pa e pashent. Anto esei ta un un di nan rolnan hopi importante. Pero alabes tambe Dor ku nan ta den e sistema asina bon ubiká, bo ta wak ku nan ròl di liderazgo por ta hopi bon. I bo ta wak kada bes awoki kada bes mas nurse tambe ku ta asumí e responsabilidat di ta un lider den e komunidat di salubridat. I esei ta algu di aploudí. I bo ta wak tambe ku bo tin hendenan den posishonnan di liderazgo. Por ehempel Ezra Siley komo lid van Raad van Bestuur, bo tin bo tin Gino Goeloe. Ku ta direkteur na Wit Gele Kruis i mas resien ainda bo tin señor Staring ku a bira direkteur na Directie Volksgezondheid. I kere mi nan no djis a regalá, ta nan a traha p'e, nan a studia p'e i mi ta kere nan meresé tambe e e e e komo esei posishonnan aki i pa nan tambe ta un honor klaro pa por sirbi nan pueblo. E importante ke men den eksperiencia di añas awo ta poni nan ta hay un functie importante pa bo sigui e. No, sigur, sigur. I nos ta tin e tendencia antes semper ta dokternan so por ta den posicion di liderazgo. Bai, mi ta bai spreek mi mes tegen tampoco, pasobra mi tambe ta den posicion di liderazgo. Pero mi ta kere dokternan por, sigur nan por, pero mi ta kere nursenan sigur tambe por. I ta bunita pa wak ku nan tambe ta asumiendo e responsabilidad aki. Minister lo bay tey den e siman di celebracion tambe mas caminda? Si, nos lo trata di, como mester, e tempo ta cortico, pasobra ta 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 aña campaña no di bista, pero nos ta haci nos best pa wak bishita tur e instancianan cu nos nursenan, pasobra no ta na hospital so, pero bo tin tur diferente instancia, manera Saba, Wit Gele Kruis, IMSAM, etcetera, cu tambe ta dunando un bon servicio tur dia na nos clientelanan. Dus mi ta spera cu mi por sigui conta riba nan bon boluntad y p'esey mi a bisa nan awe algun mensahe di mi nan pa nan hopi importante, ban sigui traha cu e curason den nos den nos cash pecho y no cu e pech politico. Laga esey pa politiconan. Anos ta ei pa defendé i traha pa e kliente i tur hende ta kliente, ku bo ta gel, bèrdè, biña, blou, ki kolor bo ta, esei no ta importante. Mi ta kere si mi por e commitment ei di tur nurse aki na Aruba, mi ta kere nos por empuha e salubridat hopi mas dilanti. Danki minister. Thank you. Éxito. Esei ta minister Alex Schwengle, minister di Salubridat Públiko papiando ku nos aki presente na hospital televidente na momento di apertura di e siman di enfermeria. Ku kamarógrafo Cornel Chaun. Nelson Pita Andrade pa Telenoticia.